Ero' antama'. Ya Tuhan, ero' antama'. Nakke punna jokka la kubissaji la. Kubissaji la, pa langsung kusa. Alla jokka ruang tialu la. Ah, iya ngaseng. Alla la baik. Iya, namanya ngaseng. Iya. Ini kali-kali ta? Maling apa nang pokoknya? Iya, iya. Ini, Bang. Ini rumah itu simpel. Tapi itu. Kadang sayang. Iya. Nah, dite dah, deh, takutnya kerupa. Masker. Nde, tu manurung di anaknu, Lasso? Tu lala bede. Anak dengkinangku. Oh, anakna, keluarga anaknu. Itu lala kami, ya. Iya, iya. Dengkinangku kaccucu mi pole, ya. Kuburan beru jeke. Hah? Kuburan beru sare. Na Jabiri. Iya anu, i dongi na Jabiri. Jonang. Aku nani ke settoje. Lihat tangkasi tu ka, punna nantama rumalanga. Ini tuh. Sibawa tu kananda tempo. Lebang dudu. Kan juga ya? Oh, menang kerjaan. Masih? Masih, isetting tuh kan. Ada kau. Iya, masih jarang, nah. Iya, dibongkar. Kepala besi, kepala besi. Tania. Memang punna nganu mo dicokko. Aku bilang na, kulkasku tahan dikencingi. Terus ya sepatu anu jus anjuku. Iya, iya, kalau Gitu ya, bukan apa lagi ya. Ayo, kamu aja lah, dua heran lah. Iya, itu kamu.